najważniejsze sanktuarium dla Ślązoków. Serce kupuje są Makłowicz. Ja, i to nie jest żart, tak, i to nie jest żaden widz, no. Reinhold Olesz, no ja mam na drugie miano Reinhold, mój upa miał Reinhold. Mało kto o nim wie, a polsko-niemiecko wojna. Te powstańce to dla jednych są heldy, no dla polskiej strony ja, no bo ten Śląsk polska strona musiała pozyskać. Gruby, Werki, Huty. Bez tego Śląska nie szłoby. No a dla niemieckiej strony no są to bandyty. Dla śląskiej strony, takiej śląsko-śląskiej, Also momentan Denkmal na Annabergu, w zestawieniu z tym klasztorem, wiadomo, polityka, religia i te inne elementy. I tak richtig nawiązuje to moim zdaniem dość feste analogią do Südtirol. Jakbyście byli kiedyś w Bozen-Bolzano, tam były witam was Rostomili, szczęść Boże, Grüß Gott. Są my na Annabergu, w końcu my tutaj dotarli. A wy abonirujcie mój kanał, proszę was knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień w piątek genau o 6 wieczór nowe tajlikierze, też na Facebooku i Instagramie. Jadymy. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu ze zeszłego tygodnia. Wtedy byliśmy we Leźnicy. Annaberg po niemiecku oficjalnie Sankt Annaberg, po polsku Góra Świętej Anny, po śląsku okromiana Annaberg go dają też święto Anna, albo świętą Anna. Pierwej Annaberg mianował się Georgenberg, Góra Świętego Jorga, albo też Chełm, od tego Chełmsko Góra. Pierwsze wzmianki to rok 1561. Góra Świętej Anny leży 408 metrów nad poziomem morza. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 81,5% personów z Annabergu welowało Niemcy. Annaberg, jako i wszystkie miejscowości we dzisiejszym łopolskim województwie zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co nastało we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Opel. Nasza rajza napoczynamy przy sanktuarium. Najważniejsze sanktuarium dla Ślązoków. Sanktuarium Świętej Anny. Powstało one w roku 1480 w gotyckim sznicie jako kościół, godomyterowski o kościele pierwej, kościół Świętego Jorga. Na zaczątku XVII stulecia ze ujazdu przywożą tutaj figurka Świętej Anny, samoczeciej, co to znaczy samoczeciej, ze Jezusem i Maryją. No i zmieniają wtedy wezwanie ze Świętego Jorga na Świętej Anny, no i całki plac też mianują Annabergiem. Wcześniej Georgenberg, nie skorzy Annaberg. W roku 1896 przenoszą ta figurka z bocznego do głównego ołtarza. W latach 1659-73 przebudowali kościół we barokowym sznicie. A 12 września roku 1779 wyruszyła pierwsza puć tutaj, ze Bytumia, wtedy ze Bojten. No i to był zaczątek tego całkiego ruchu, tych punci, co trwają do dzisiaj. Z kuli coraz większego pątniczego ruchu przebudowali ten kościół w roku 1781, odnowili w 1868, dwa boczne i główny ołtarz zmajstrowali w roku 1897, no ale ten główny ołtarz zlikwidowali podczas przebudowy powojennej po II światowej wojnie w latach 1967-63 we duchu neobaroku. Od roku 1980 jest to mniejsza bazylika. Sumy genau w klasztornych zagrodach, przy klasztorze, o nim zaroski będziemy sprawiać. Sumy przy kaplicy świętego Józefa też na najwyższym punkcie, na najwyższym wierchu na Annabergu. No i landschaft na Górny Śląsk, aże na Gliwice. Francmany tutaj przybyły w roku 1655. Krótko jeszcze o Francmanach. 1209
rok w Asyżu Giovanni Bernardone, mianowany Franceskiem, zakłodo zakon mniejszych braciów, OFM, Ordo Fratrum Minorum, potocznie Francmany. Przybywają tutaj ze Krakowa. Czemu ze Krakowa? No bo mamy szwedzki potop. Rok 1655. Klasztor w Krakowie zgorął. No a czemu przychodzą tutaj? No bo Łopolskie Księstwo było wtedy pod reskirunkiem Jana III Kazimierza, polskiego króla. No ale nie były to polskie place. Ino Łopolskie Księstwo Habsburgowie dali pod zastaw wazom z kuli pożyczki, z kuli geldu, jaki udzielili im wazowie na 30-letnio wojna. No i w latach 1656-59 stawiają tu drewniany klasztor. Nie skorzej, w latach 1733-49 budują murowany, barokowy klasztor. No i on stoi do dzisiaj. W roku 1768 dobudowują arkadowy plac, rajski plac, tak mianowany. To, co mamy przed kościołem, stoi tam dzisiaj 15 stoletnich słuchatelnic. Dzisiaj jest to remontowane, mamy tam rusztowania. Przychodzi rok 1809 i sekularyzacja we Prusach, a Księstwo Śląskie jest wtedy pod reskirunkiem pruskich Hohenzollernów. Król Friedrich Wilhelm przejmuje klasztorne dobra. No i tak je tutaj Francmany muszą cytać. No ale wracają tutaj 50 lat nie skorzej, ale ino na 15 lat. Potem zaś muszą uciekać z kuli Kulturkampfu. To już je za Bismarcka, drugi niemiecki Reich. Wracają zaś w roku 1887 i w latach 1904-1905 przebudowują klasztor. Lourdesko-grota. Pierwej był tutaj kamieniołom. W XIX, pod koniec XIX stulecia Francmany to wykupiły, zasuły, no i w latach 1912-13 wybudowali Lourdesko-grota i zrobili plac do rzekania. Naokoło placu, w takich bocznych grotach, zrobili krzyżowo cesta, 14 szczelów. Mamy też tu kaplica świętego Rafała, a te szczele krzyżowej cesty między innymi fundowały familie poległych wojaków na frontach I światowej wojny. W roku 1933 Hitler dochodzi do władzy. We 1939 napoczyna się II światowa wojna, a we 1940 narodowe socjalisty wyciepują stąd Francmanów. Hereszczują gwardiana Bonifacego Wiesiołka, skuwają polskie szrajbunki, niszczą biblioteka. No a place klasztoru, zabudowań dawają Niemcom ze Rumunii, bo we Rumunii w Siedmiogrodzie kwaterują Niemcy. To je chyba no i dali na wschód, było tak, no i dali na wschód plac kaj zwarcie Niemcy pomieszkiwali. No dzisiaj je ich tam niewielu. No i po przejściu frontu sowieckiej armii we 1945 roku Francmany tutaj wracają, no i już bez pauzy są tutaj do dzisiaj. No i mamy nadzieję, co tak już będzie po wsze czasy. W roku 1983 ten plac nawiedził papież Jan Paweł II. I kuzocy tego trafienia wystawili mu dynkmal w roku 2000, jeszcze za jego żywobycie, pierwszy we Łopolskim województwie. Papieski ołtarz. Genau tutaj, 21 czerwca roku 1983 papież Jan Paweł II trafił się ponoć ze 1 000 000 wiernych. Forszczelujecie se to? Tutaj 1 000 000 personów. Odprawił tutaj nieszpór, a za mną dom pątnika. Budowali go w latach 1928-38.
Mieliśmy kościół, mieliśmy klasztor, mamy i Kalwaryjo. Powstała ona w latach 1700-1709 z inicjatywy grofa Georga Adama von Gaszina. Gaszinowie reskirowali tutaj tymi placami. I do roku 1763 ta Kalwaryjo przynależała do farności we Leźnicy. Byliśmy tam ostatnio w zeszłym tygodniu, kuknijcie se. W latach 1763 genau przyjęli to Francmany tutaj z Annabergu, a w latach 1756-1764 remontowali to, dobudowali 4 kaplice, bo za Gaszina powstały 33. No i służy to dzisiaj pątnikom. Taka była idea, no i tak je do dzisiaj. Mamy tutaj kaplicę, mamy 3 krzyże. Mamy kościół Świętego Krzyża, barokowy kościół albo kaplica, możemy to roztomajcie mianować, grab Jezusa, no i to się ciągnie furt aże do inkszych dziedzin w gminie Leźnica. Na zboczach góry mamy Kirchhof, a joje przy Denkmalu ze I i II światowej wojny. Tabula ze II światowej wojny dołożyli tu w 90. latach XX stulecia. Niedaleko tego Denkmala mamy masowy grab niemieckich soldatów, nieznanych soldatów ze II światowej wojny. Na cmentarzu mamy jeszcze kwatera od Francmanów. Jest ze mną Adam Peter Kubik, tak jak ostatnio we Leźnicy, Gotkoznowca, rektor Śląskiej Gotki, kwateruje niedaleko stąd we Szczeleckim Krysie, no ale to też jest Annabergland. Znaczy to sobie też Szczelecki kraj, ty musisz wiedzieć, to jest gmina Leźnica, ale... Genau, no. może tak. Dobre, godej. Ja, witam was, teraz z ringu na Annabergu. Jak No genau, to jest dziedzina, a ring, jak to jest? No tego mnie nie pytajcie, czemu tak sobie mi się Ring z to jest we miastach. Nie, jak sam są Pilgerfarty, wiesz, to się ukształtowało tak, że my sami jak widzieli, była ta bazylika. Ta na przykład była jeszcze 20 lat temu niemieckie wydawnictwo, którego już nie ma od Power Load. Sam na przykład wiadomo restauracje, hotele, a sam... Pierwsze, co kupuję, są Makłowicz. Ja, i to nie jest żart, tak, to nie jest żaden widz, no, on sobie kupuje dirndl a lederhosen, jak to padło, bo sobie idzie dojść, no, kupić z tego, że Minderheit zamiast tworzyć niemiecką kulturę na Śląsku normalnie swoja, bardziej preferuje ta, co jest z Bajerów i nie w którego to dziwi. Sam zaś też stojemy, co jest ciekawe historycznie, no, muszę napomnieć. Tu musimy powiedzieć jeszcze, to krótkie galotki, lederhosy, to tak 1000 trzeba mieć, nie? Albo Szczewiki też 1000, nie? Ja, no oryginalne. Złoty. Sam na rynku też była kiedyś apoteka i sam właśnie profesor Woleż swoja baba poznał. O Oleszu zarodki będziemy dobre. Dobra, idziemy do Olesza. Idziemy, cisnemy po świecie. Reinhold Olesz, no ja mam na drugie miano Reinhold, mój upa miał Reinhold. Mało kto o nim wie, a czy ci, co interesują się Śląskiem... Powinni. Ja by padło, że to jest trochę tak powiedziane, że mało kto wie, bo to jest kisz tego, że polska narracja nie dopuszcza coś, co zostało zrichtowane już 100 lat temu. Autor jedzie daj pozor. 100 lat temu i są nagrania. On nagrał ludzi, co po śląsku sam prawieli i w całej okolicy z całego gebitu, co poradzimy znaleźć w Berlinie, między innymi w archiwach i oni richtig łonaczą po śląsku i sam właśnie jego doktor Arbeit. Reinhold to już sam przyjechał, bo się urodził tak richtig w Załęziu. Genau, że chciał się o to zapytać. Ja. Bo on w 1910 narodził się we Załężu, czyli niedaleko tego placu, kaj się chował, bo ja się na Ochojcu chował, a to wszystko dzisiaj są Katowice. Umrzył w Brilkole, Keln w 1990. Typowy Ślązok, biografia typowego Ślązoka. Jak on jest związany z jego Annabergiem. mutter była z Annabergu i tak richtig jak fater umarł na wojnie, miał 2 lata, oni sam przyjechali, tanka jest skąd jego mama była i ona sam postawiła chałupa. Genau bez to też na tej ulicy on mieszkał, on się sam wychował i on potem jak się hajtnął, to co że wspomniał na ringu, on sam żył praktycznie aż do czasu swoich studiów i kaj jak ta jeszcze familia miał sam przebywali. Ale tak richtig po wojnie, czy przed wojną w sumie on robił te całe forschung, te całe naukowe rzeczy związane z tym śląskimi gotkoma i napisał pierwszą doktor Arbeit. Tak a ja czytał, co on nauczył się gadać po śląsku tutaj. Że on Nie tego wiem, nie to zweryfikuje. jest On miał tak richtig 2 lata, jak sam przyszedł, albo za festy Bajtland pytanie Eli w ogóle gołdo, bo jak ktoś się kan zgodkowy, no to wiadomo, że tym. I no, że jak już gołdo po śląsku, to gołdo w wariancie kołby loży, jak on to mianował,
czyli takiego jako Jołonacza, jako są ludzie przy Szczelcach Genau. i Annabergu gadają. I trzeba powiedzieć, że on znał tyle gołtków, on na przykład zdekonstruował Rejno Polawysz, Pułapski. On na konferencji w Warszawie w 70 latach w języku, którego od 200 lat nie ma. Zaskoczył wszystkich. Znał ukraiński, ruski. Tak Gritti specjalizował się poza śląskim, co napisał habilitacja o śląskiej gotce. Po wojnie opublikowano dopiero, bo naziści go postawili na czarną listę, a jako doktor nawet, mimo że był w Wehrmachcie, nie był żadnym tam jakimś leutnantem czy kimś einfachowym szeregowcem. Bez to po wojnie on, swoja baba, familia chciał i powiedzieli, zostaniemy w Niemcach. Chcieli, żeby on nawet objął polonistykę na UJ w Krakowie, w Uniwersytecie Jagiellońskim. On powiedział, nie, on woli stać w Niemcach. I potem wylądował w Köln. I w Köln założył na Uniwersytecie slawistyka. Tak richtig był pierwszym profesorem lingwistyki na Köln. Do dzisiaj to istnieje. I tam właśnie też znajdziemy pora źródeł, ale w 60 latach University of Austin in Texas zaprosili go na pobyt badawczy, bo powiedzieli mu, przyjdź do nas, my samujemy polskie zidlongi. I on myślał, że jedzie do Polaków, pojechał, zajechał tam, słyszy, a oni go dają w wariancie kobyloży. I on powiedział, to był szok. Bez to on już w latach 60. i 70. pisał artykle o tym, że śląski istnieje w Teksasie i jako jego badania wykazały 95% tej gołtki kolonialnej, jak i tutejszej się pokrywają. Także trzeba powiedzieć, że to jest hop światowej klasy, co nie ino na świecie był, ale typowy Ślązok. Był w jednej tajli Śląska, mieszkał w drugiej, wychował się w drugiej, potem wjechał do Niemiec, potem był w Ameryce i tak jego badania, jak na tamte możliwości, trzeba powiedzieć, mimo że polityka była niesprzyjającą, zrichtował na takiej klasie, że ją nie widzę na rajdzie żadnego specjalisty śląskiej gotki, który by mu dorównywał, czy to z kompetencją językową, czy to kompetencją właśnie też tym bez pobytu związaną, nie? To trzeba też zaznaczyć moim zdaniem. Właśnie też na jego, na jego podwalinach bazuje publikacja Herberta Matuszka Das Slawo Schlesische, to jakby powiedział dalszy rozwój tych wszystkich badań. I no to jest też to, że to jest napisane po niemiecku, a ludzie, co zajmują się śląską gołtką, myślą, że nie trzeba. Jeśli to jest cudzo gołtka, można do nich. Ktoś, kto się zajmuje śląską gołtką, musi jako specjalista i ekspert nie jedno gołtać, moim zdaniem, bo jak on chce spochopić, o co idzie w tej gołtce, jak ona funkcjonuje. Każda gołtka jest perspektywą. I on to też super udowodnił tym właśnie, bo poza śląskim, poza słowiańskimi językami takimi bardziej znanymi, on się zajmował na przykład chorwackim, serbskim i czakawskim. Języki, które są dość specyficzne, prawda? Czakawski jest uznawany dzisiaj za dialekt chorwackiego. Można być, w każdym razie. Czyli no. co, on to jako osobna gotka, ja? Nie powie ci, bo ja się tym nie zajmował, ja chcę Czakawski powiedzieć, bodaj na Istrii. chcę powiedzieć, jakie on miał zainteresowania. Also on się nie był gołtków, które wymarły, zreaktywował je, on władał francuskim, niemieckim, angielskim. Do niego nie było wyzwań takich, których on by nie przyjmował jako naukowiec. I to się moim zdaniem liczy jako punkt istotny i mi się wydawało, to też cechuje Ślązoka, co doświadczył ciężkich rzeczy, mieszkał w terenie pogranicza i wykorzystał potencjał kulturowo-językowy, jaki sam był. Genau. Śląsko dziedzina to i śląski geszeft, rozmaite śląskie łone, religijne łone. W pierwszej samej ich było więcej. Trzeba powiedzieć, że sam był jeden, tam był drugi, to jest taka miszong śląskiej geschichte po niemiecku, polsku, teroski też śląski niekiedy widzimy. I jeszcze takiego padł prędzej, tam był ten niemiecki Verlag. To sam było tak richtig na wsi, czy w sumie teroski, tak by powiedział, dwie rzeczy, kaj szło też taką kultura trochę chycić. Poza tym jeszcze tam przy klasztorze jeden taki sklepik, ale tam mani rzeczy związane z geschichtą Śląska. Można każda z okolicy albo z samym Annabergiem, ja? Co? Ja. No i tu trzeba dzwonić. Tutaj my dzwonili, nikogo nie ma. Trzeba Teroski. na telefon dzwonić, to nie ma tak normalnie odebrzone. Ja, ale oni jak są w chałupie, to by przyleźli, można są genau w kościele albo co i poradzić sobie richtig posprawiać się po niemiecku, a po śląsku to trzeba padać, bo to takie po polsku nie wiem jakby, chyba też. Było sakrum, teraz je profanum. To jest fest ważny plac do Ślązoków, nie no ten sakralny plac, no ale i historyczny plac. Tutaj, na tym placu, kaj teraz się znajdujemy, był polski dom za niemieckich czasów, nawet za nazistowskich już, w latach 1936-39. A potem za czasów II światowej wojny był tutaj lager. Dzisiaj jest tutaj Muzeum Powstańczego Czynu. Poloki w historiografii mianują te trefienia w latach 19, 20, 21 śląskimi powstaniami. I no nie ma to tak do końca korekt, bo no, było to na Śląsku,
No ale te powstańce nie biły się o Śląsk, tak jak my już nieraz godali, a o Polska. To już możemy godać i też we niemieckiej historiografii to jest tak, i że są to polskie powstania na Górnym Śląsku. Albo też godamy na to śląsko-domowo wojna. No bo prali się między sobą sąsiady i familie. Albo też wojna polsko-niemiecko. No bo wojoki i ze Polski spoza Śląska, i ze Niemiec spoza Śląska biły tu się. Jest też jeszcze jedno miano. Polsko ekstra operacyjo militarno na Górnym Śląsku. Wojna, haja. Śląsk płynął krwią. Niedawno skończyła się I światowa wojna, rok 1918. I Niemcy i Poloki chciały mieć jak najwięcej tego Śląska usia. We 19 roku konferencjo we Wersalu. Postanowili, co tutaj będzie absztimuk. No i co? 19 rok. Mamy niby to pierwsze powstanie, choć tak richtig, no to nie była żadna wojna i no tak richtig takie powstanie, zamieszki we połowie sierpnia, począł się w Wymysłowicach, kuchnijcie sobie do tego filmu, pora dni. I polska strona, Korfanty i Inksi przełonaczyli to społeczne powstanie pomiędzy robotnikami a tymi panami we narodowe powstanie pomiędzy Polską a Niemcami. Wiele ludzi ze Śląska chciało wtedy też niezawisłego państwa na Górnym Śląsku. Bunderoberschlesien, czyli Ewald Latacz, Karl Ulicka, w to jeszcze Śląsko-Ludowo Partyjo, czyli Kożdoń. No ale tej idei nie udało się przeforsować, choć we Wersalu o to też zabiegali. 1920, drugie polskie powstanie, też pora dni. No, w odróżnieniu od pierwszego nie skończyło się już blank klęską, no bo Poloki wyhajały mieszano abstimungowo policyjo. No ale my przede wszystkim będziemy gadać o tej wojnie polsko-niemieckiej, tym trzecim powstaniu, co napoczło się z 2 na 3 maja roku 1921 i trwało aż do 5 maja tegoż roku. Zakończyło się rozejmem, choć Poloki odniosły sukces, bo wyhajały więcej niźli proponowali im to wcześniej ambasadory. Szturm o Annaberg, o którym zaraz będziemy rozprawiać, to jedna z głównych bitew tej wojny. A czemu to trzecie powstanie? No bo Poloki przegrały absztimung 60-40. Większość personów wylowała Niemcy. No i ten niekorzystny podział Górnego Śląska wnerwił Korfantego i inkszych propolsko nastawionych Ślązoków. Korfanty ogłosił się dyktatorem trzeciego powstania, no i się zaczło. To ten sam Kirchhoff, na którym my już byli. Mamy tutaj mogiła 16 polskich powstańców. I mamy też fez zwiedowny szajbunek. Kadeci lwowscy oddali swoja krew dla Śląska. Musimy wiedzieć, co i po niemieckiej stronie, i po polskiej stronie bili się ludzie spoza Śląska. Wiele tych personów się w tej wojnie biło. Nie wiemy genau, 30, 40, 50, nawet 60 tauzenów po polskiej stronie. Po niemieckiej gadają 30, 40 tauzenów. Gadają, co po niemieckiej stronie aż 75% było spoza Śląska, Freikorpsy. Także przeczytał Wenecu, a po polskiej stronie 10 tauzenów. No, jeśli byśmy mieli 50 tauzenów, no to 10 tauzenów to jest wiele. Porachujcie sobie 1/5, no to 20
No i były to między innymi persony z Lwowa, no ale też ze Podhala, no ale też urlopowane wojoki. No i z kuli tego możemy powiedzieć, że to tak richtig była polsko-niemiecko wojna. Te powstańce to dla jednych są heldy, no dla polskiej strony ja, no bo ten Śląsk polska strona musiała pozyskać. Gruby, Werki, Huty. Bez tego Śląska nie szłoby. No a dla niemieckiej strony no są to bandyty. Dla śląskiej strony, takiej śląsko-śląskiej, też dla jednych to są bandyty, no ale idzie powiedzieć, co to są też ofiary Korfantego. Co tak richtig potajlowo Śląsk. Nie ino granicą, no ale ta granica szła bez familii, bez ludzkie serca i ona do dzisiaj się tak richtig nie zasklepiła ta blizna na śląskim sercu. Czemu te ludzie do tego powstania szły? No, jedni go dają ze poczucia patriotyzmu. Też takie były persony. No ale musimy wiedzieć, co większość Ślązoków tak richtig nie chciało do Polski. Co inksi? No bo tak wypadało, bo fater show, bo brat show, bo sąsiad show, no i było trzeba iść. Byli też tacy, co siłą byli wcielani do tego wojska. Były też takie sytuacje, kaj grozili te powstańce śmiercią. Było trzeba iść. Inksi, co by przeżyć przygoda, to jakieś młode synki, co w I wojnie nie uczestniczyły. Pożołd, to bezrobotni, to bandyty, no po przygoda też bandyty, no to chciały se poszczelać. No, jedne Ślązoki gadają, no to w tych powstaniach to normalni ludzie, nie szli normalni ludzie, ino jakieś bandyty. Roztomajte są opinie. Czemu jeszcze? No bo ulegli propagandzie Korfantego, polskiej propagandzie, co go dała i że Poloki będą panami na Śląsku i że będą reskirować na tych grubach. Z kuli tego Rzeczpospolita dała też ta autonomio, ja, zanim jeszcze te place przeszły do Rzeczpospolitej. 1920 rok. Autonomiczne Śląskie Województwo. Co by pozyskać persony, co by wylowały Polska. Krowa, słynno krowa Korfantego. To przyobiecał Korfanty Ślązokom. No jakże słyszał, ponoć psińco z tej krowy było. Podczas szturmu o Annaberg trochę sakrum mieszało się ze profanum. No, powstańcy słuchali też mszy. No, po łacinie wtedy. No ale tutaj od 21 maja roku 1921 kwaterowały też wojoki, no i cołki sztab bajerskiego Freikorps Oberland. Ojciec Kolumban Sobota powiedział nie chce tu żadnych wojoków, nie chce, co byście robili ze klasztoru koszary. No ale oni wleźli, zażądali, musiał im to dać. I w jednej izbie przy furcie były brutalne przesłuchania i tortury propolskiej ludności tutaj ze Annabergu. Gwardian Sobota powiedział szluz, dość. No i dzięki niemu to się skończyło. Zmienili my trochę plac. Są my przy amfiteatrze, w amfiteatrze i przy kamieniołomie. 4 maja roku 1921 polskie oddziały zajęły Annaberg. A szturm o Annaberg napoczął się tak richtig 21 maja. Kiedy Freikorpsy Oberland ze Bajerów odbiły Annaberg i szturm o Annaberg to tak richtig walki o Annaberg i o okolice. Freikorpsy zdobyły to silne uderzenie, no ale nie przełamały tak blank obrony linii polskiej strony. No i z kuli tego
nie mogły dojść na wschód Śląska i zająć industrialnego okręgu. Tego 21 maja, kiedy Freikorpsy zdobyły Annaberg, na wieży klasztoru od Francmanów zawisła niemiecko fana. No ale Niemcy jako Weimarska Republika już wtedy miały czarno, czerwono, złoto fana. A oni zawiesili tam staro, kajzerowsko fana ze II Reichu, czyli czarno, biało, czerwono. Z kuli tego, co mieli takie nacjonalistyczno-prawicowe poglądy. No a Weimarska Republika raczej była bardziej lewicowo. 25 maja Zelprzód zaproponował zawieszenie broni. Dzień nieskorzej polska strona zakazała zaczepnych akcyjów. I tak richtig 26 maja roku 1921 skończył się szturm na Annaberg. Annaberg. Rozejm wlósł w życie 11 czerwca, a całko wojna zakończyła się, tak jak wcześniej już powiedział, 5 lipnia roku 1921. Ostatecznie w roku 1922 potajlowali Abstimmунgowy plac, Górny Śląsk. Te place zostały we Niemcach, no ale wschód, Katowice, okolice przyznali Rzeczpospolitej Polsce w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Ta bitwa, jako też to wszystko, co wydarzyło się po I światowej wojnie, szczególnie w roku 1921, były ważne i dla Polaków, i dla Niemców. No i przede wszystkim dla Ślązoków. Tutaj w latach 1934-38 wybudowali amfiteatr przy nieczynnym kamieniołomie, jako też mauzoleum, kaj dali 51 ekshumowanych szczątków Freikorpsów. No i tutaj były roztomajte fajery w tym amfiteatrze, a mauzoleum stało do roku 1945. Nowy polski reskirunek rozwalił go i kazał wybudować nowe mauzoleum. No tak richtig nie mauzoleum, bo nikogo tutaj już nie pochowali, ino Dynkmal. Ksawery Dunikowski tego dokonał w roku 1955 po 8 latach budowy odewrzyli to. No i jest kontrowersyjny, mamy Sierbi Młodno, ale wiemy w jakich czasach on postował. No ale mamy historyczne felery. 1934, niby jakiś strajk dziecek we szkole, coś, nic takiego na Śląsku nie było. Rok 950, niby bitwa pod Niemczą, wiemy, co bitwa pod Niemczą była nie skorzej, rok 1017. To już mamy takie dość, felery. Also mamy ten Denkmal na Annabergu, w której w zestawieniu z tym klasztorem, wiadomo, polityka, religia i te inne elementy. I tak richtig nawiązuje to moim zdaniem do świetną analogią do Südtirol. Jakbyście byli kiedyś w Bozen-Bolzano, tam mamy Siegesplatz albo Plaza della Vittoria. Kiedyś pierwszy, tak samo jak i sam, był kiedyś inszy Denkmal, bardziej, który tam wywyższał kulturę Austrii nad tą włoską. Tutaj tak samo nacizm mieli swój Denkmal, który wywyższył się nad wszystkim co słowiańskie. I wiadomo, po wojnie tam pierwszy szpringli ten Denkmal i postawili ten Denkmal, co dzisiaj stoi na Siegesplatz. A tutaj podobnie w 1945 szpringli postawili. Ino, różnica jest jedna. Sam nie mają idei na ten Denkmal, ani na ten amfiteatr. I sam mamy taki dysonans. Mamy nacizm i komunistów. Dwa srogie totalitarne reżimy, w które sam nic dobrego nie złonaczuły. Tam zaś wymyślili coś genialnego i dostali odznaka w 2014 roku przez Komisję Unii Europejskiej jako beispiel tego, jak obchodzić się z trudnym dziedzictwem. Mianowicie postanowili, że zrobią z tego muzeum zewnętrzne na lufcie, taki skansen, kaj powią, że wszystkie totalitarne reżimy, oni jako dzisiejsi współcześni mieszkańcy miasta Bozen-Bolzano dystansują się od wszelkich takich ideologii i bez to znajdziemy też tam nie ino wystawa na ten temat, którą ostrzego i przestrzego przed takimi skrajnymi ideologiami, jak i też bardzo einfachowe i proste 4 znaki w 3 językach regionów, po niemiecku, po włosku i po ladino, jak i po angielsku. I tam jest mniej więcej napisane: my, mieszkańcy dzisiejszego miasta Bozen-Bolzano,
nie chcemy, czy krytykujemy totalitarne reżimy, w które są kiedyś były i chcemy żyć w przyjaźni z sobą, jak i w zestawieniu takiej swojskości. Also widzimy, Beispiele na jakieś takie trudne geschichte znajdziemy w Europie i no trzeba otworzyć na to oczy. Tyle na dzisiaj. Dziękuję operatorowi kamery, jako też operatorowi drona Wiktorowi. Pierwszy raz ze mną je na razie, mam nadzieję, co nie ostatni raz, choć jego bildy z drona nie widzicie już pierwszy raz, między innymi w filmach o Königshütte oraz to majtych one są. Chowcie się, Pyrsk.